Yn ddeg a thrigain bellach, prinach yw pob rhyw hyd, a llawer llai yw lliwiau enfysau hyn o fyd. Ac wrth i henaint yn dod yn nes, hiraethu rwyf am aur ei thres. Cloddiodd fedd a'i hewinedd i gladdu ei mab ei hun. Heb betruster, roedd garped drosto i'w guddio o'i gŵydd. 11 yn rhwydd ddigon. Hwn y ddaeth yn ddydd o obeithion, dydd dy eni di, Ffion, i'r ddaear anhawddgar hon. Boed i ti felly, Ffion, yfory heb fawr o ofalon, rif y gwlith o fendithion yr hen ddaear hawddgar hon.